Di saat musim hujan saya menggunakan metode 3-3-3 dalam pemberian vitamin, yaitu hai semua, terima kasih banget yang udah ngeklik video ini dan selamat datang di channel PT Farm. Musim hujan dengan curah hujan yang sangat tinggi menjadikan sebuah tantangan tersendiri bagi para peternak ayam petelur. Perubahan cuaca, suhu, dan kelembapan membuat ayam perlu untuk menyesuaikan diri terhadap perubahan cuaca tersebut. Mulai dari angin yang kencang, curah hujan yang tinggi, kelembapan udara yang meningkat, suhu udara yang rendah, serta kualitas air yang menurun. Dengan kondisi tersebut, bukan tidak mungkin para peternak akan dihadapkan dengan berbagai macam penyakit pada ayam petelur. Dalam video kali ini, saya ingin membagikan beberapa tips perawatan ayam di saat musim hujan. Pertama, menjaga kandang tetap nyaman. Menjaga agar kandang tetap nyaman bisa dilakukan dengan cara rutin membersihkan kotoran ayam. Karena pada dasarnya kotoran ayam itu sendiri adalah sumber virus dan penyakit pada ayam. Selain itu, kita juga harus rutin untuk membersihkan talang air dan talang pakan. Karena di situ adalah tempat jamur dan bakteri berkembang biak. Pastikan ayam-ayam kita tidak merasa kedinginan. Kita bisa menutup di beberapa bagian area kandang agar angin atau air hujan tidak dapat langsung masuk dalam kandang. Seperti yang saya lakukan, saya menggunakan paranet di sisi atas kandang yang dimana ketika hujan lebat, air hujan tidak langsung masuk dalam kandang. Di sini saya juga menggunakan terpal dan tirai bambu yang dimana terpal dan tirai bambu itu sendiri saya atur agar bisa saya tutup dan buka setiap waktu. Selanjutnya, desinfeksi kandang. Perlu kita ketahui bahwasanya kandang yang lembab merupakan kondisi yang nyaman bagi berbagai macam penyakit untuk berkembang biak, sehingga penting untuk melakukan desinfeksi kandang dan lingkungan kandang. Terlebih di tempat lembab yang jarang terkena sinar matahari. Disinfektan yang saya gunakan adalah Destan, di mana Destan ini sangat aman sekali ketika dalam proses penyemprotan cipratan airnya mengenai langsung pada ayam. Yang terakhir dan paling terpenting, pemberian vitamin harian. Menjaga daya tahan tubuh ayam sangat penting sekali dilakukan, terlebih saat musim hujan yang membuat daya tahan tubuh ayam menjadi sangat mudah menurun. Untuk menjaga daya tahan tubuh ayam-ayam saya agar tetap prima, saya menggunakan dua vitamin. Yang pertama adalah Vitastres dan yang kedua adalah X-Stimulan. Vitastres ini saya gunakan karena saat musim hujan ataupun musim pancaroba, ayam akan mudah sekali mengalami kondisi stres. Dari kondisi stres tersebut, ayam-ayam akan mudah sekali terserang penyakit. Dampak dari stres itu selain mudah terserang penyakit akan berpengaruh pada produksi telur ayam-ayam kita. Selain Vitastres, saya juga menggunakan X-Stimulan sebagai vitamin harian saya. X-Stimulan ini memiliki manfaat untuk menjaga produksi telur agar tetap stabil. Di saat musim hujan, saya menggunakan metode 3-3-3 dalam pemberian vitamin, yaitu 3 hari Vitastres, 3 hari air biasa, dan 3 hari X-Stimulan. Itulah tips yang dapat saya bagikan kepada Anda semua. Semoga tips perawatan ayam di saat musim hujan ini dapat bermanfaat bagi Anda semua. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, subscribe, dan share jika video ini bermanfaat. Terima kasih, bye-bye.